Við erum hérna komið með rapparann Issa sem gaf út smáskifuna Deposit 2 fyrra árinu og singulum Beast nýlega. Hvað segir þessi? Ég er ferskur. Ægi? En þú? Ég er mjög góður sko. Það er gott. Við erum að fara að skoða bæta henni og sjá hvað Issi fílar og hvað hann fílar ekki. Jæja Issi, hverju viltu byrja á? Herri, ég ekki bara byrja það sem maður byrjar á fyrir hverja æfingu. Já, pre-workoutið. Tegundin sem ég fíla mest er þessi hérna, Hype Beast. Já. Þetta kemur mér bara á mitt beast shit. Ég er bara f***ing rugglaður á því í gyminu. Takk í alla lóður sem ég kemst í, um leiðu ég kemst í þetta. Ég fæ mér alltaf vassmelónu. Það er rosa þetta. Hvað er next up? Heyrðu, bara fyrir utan sjálfa mig, þá er það kreatíni kallinn. Ha, svoleiðis? Já, við förum alltaf beint í f***ing kreatíni, að þetta er ekki bara gott fyrir vöðana. Já. Þetta er líka fyrir heila. Við komum með tvo. Hvað segir þetta upp? Þetta duga fyrir vikuna. Búið að vera kreatíni skoftir. Við erum ferskir. Hvað segirðu? Ertu ekki alltaf í próteininu? Sjálfsögðu. Hvaða prótein svona helst? Hörru, hvað er ymmingja sitt er þetta maður? Ég er ekkert að frusta þessu upp minn nema, þú veist, kannski á einum degi eitt svona póki, sko. Já, meina. Við erum með þessum hefna, sko. 4 kíló? 4 kíló, 100% pure whey, súkkulega. Ok, sign me. Solid. Það vorum við höldum lengra að þessi. Og ég mér svolítið að spyrja þér bara hvernig rapferillu þinn byrjaði. Herru, það byrjaði bara með okkur eitthvað strákurum að f**k bara inn í stúðu. Var eitthvað að leika okkur og sem komst í ljósa að ég var bara f**k úr þannig að ég ákvæmt bara f**k halda áfram. Já, svoleiðis. Eigum við vonað að einhverju fræðar á næstunni eða? Já, það er eitthvað í gangi hérna í janúar og síðan, þú veist, er maður að vinna í plötu og gæti koma á næsta ári í janúar. Þannig að við sjáum bara til. Veistla. Herru, en við ætlum að tala snakki aðeins. Herru, já, maður. Það sem ég elska mest hérna, það er þessi hérna, sour cream. Já, sour cream and onion. Sko, ég elska bara venjulegt snakk, skilja á lögði, en þið eru aldrei með bís eins og kallinn. Nema þið borðið bara svona snakk, skilja. Er cheese nýtt í það? Já, glæði nýtt. Þetta er rauklað. Hæ, sjöfum við það maður. Elskar paprikum. Takk allan kassan bara. Já, já. Go for it. Já, þessi, þá komið á protein pönnukökunum. Hvað er svona þitt uppáhalds bragðið þeim? Herri, ég elds... Eins og segi, ég elska þessa vanilu. Vanilu pönnukökan. Það eru f***. Ok, ég elska þetta. Sko, sem þetta, þetta er bara svona létt pansa. Búm. Það eru það. Fyllingin. F***ing gott, sko. Já, ertu ekki búin að vera í jólapönnukökunni eða? Í þessa komnar maður. Það eru svakalega. Það eru mjög góður. Heyrðu, ég tekið allt bara maður. Það er svoleiðis. Allt. Hvað segir þessi? Ertu duglegur í ræktinni eða? Sjálfsögðu maður. Tíma á hverjum degi. Svoleiðis? Væntarlega maður. Taka hendur og eftir og fætur á morgun. Má ekki glemma fótunum, sko? Já, ja, sem er á vasinn helgar. Það var þetta 44.365 krónur. Easy. Takk fyrir. Það er gaman að f***a sjá maður. Takk fyrir f***a. Herru, þurfum við að taka fókn á. Til ega.